Bakunzi ba B-Info Plus aho muherereye hose ndizera ko muri mpore mwagize ibihe byiza, natwe ko biri kose turashima Imana. So ndagomba gushimira hamwe n'abandi mutari ko muragira kugira ngo muturemeshe mutwihanganishe ku bibazo twahuye navyo. Ubundi nyene niko kwisi bimeze, habaho kuduga hakongera hakabaho no kumanuka, ibi niko bisanzwe bimeze. So ngira ngo murabona yuko nicaye muri studio aho rusanzwe dukora ibiganiro muri B-Info ukuri kwamye. Ni kubera yuko ishirahamwe Regideso rikomeje kubikora neza kandi ibintu bikaba biriko biraja mu buryo. Nibaza yuko n'abari mu gisagara ca Bujumbura mu makartier atandukanye kuva ku munsi wa hirya y'ejo batangiye kubona umuyaga nkuba buke buke uza ucika, ariko noneho ubu bikaba bikomeje kuba byiza cyane gusumba ahatandukanye. Niyo mpamvu rero atawobura gutera amashugwe Regideso kuko iriko irabikora neza kugira ngo abene gihugu bamwe n'abandi bari batakaje ibyizigiro babigarukana. Uyu mwanya ndabahaye ikaze muri kino kiganiro kugira ngo dushobore kuganira kuri bimwe n'ibindi kubiriko biravugwa ku mirongo y'urugamba hano mu gihugu kibanyi ca Kongo, nkuko twabiganiriye ko nsanzwe mba ndi kumwe na journaliste, ariko kuri iyi ncuro ntabwo ndi umwe muri kino kiganiro, usibye ko ndiko ndagaragara ndi umwe imbere ya kamera. So imbere yuko mikaze uwo tugiye gukorana kino kiganiro, nashaka dusimbire gato ku mirongo y'urugamba kugira ngo turabire hamwe ingene byari byifashe ku munsi w'ejo. Bien sûr Imana yabidushoboza turaza kugaruka mu kindi kiganiro tubereke uyu munsi naho ingene byifashe. Ku munsi w'ejo harabayeho novuga ugukozanyako mu bice bitandukanye bya Kongo, cyane cyane muri Sud Kivu, ndavuga muri territoire cyane cyane ya Walungu, muri Kabare, Karehe, eka no muri Haut Plateau. Ivyo byarashoboye kuhaba. So niyo mpamvu rero muri kano kanya inje gato ndababwire mu ncamake byashoboye kuhagaragara, ariko ndavuga neza ku ruhande rwa Wazalendo kubera ko ibya M23 ni gake dushobora kubihabwa kuko bagaragaza ivyabo mu gihe baba bashoboye kuba bagize amahirwe yo kwigarurira uduce tumwe n'utundi, canke kuba bashoboye kurasa aba Wazalendo ahaba hatandukanye. So ejo muri territoire ya Kabare turabona ko aba Wazalendo bashoboye kwigarurira neza na neza Katana n'agace ko hagati ko muri Katana. Bien sûr kuvuga mumva ko ejo Wazalendo yarigaruriye Katana neza na neza, nyuma yuko zino nyeshamba za RDF zavuyeyo zigiye kuraba ko zotanga renfort muri Walungu, barabe ko bashobora kugurura inzira ya Haut Plateau, no kuvuga direction uva muri Bukavu werekeza muri Haut Plateau na Moyen Plateau, barabe yuko bashobora kuyugurura. Aha rero aba Wazalendo novuga ko baciye profita kugira ngo kano gace ka Katana bashobore kukigarurira. Bien harimo n'agace ka Kadutu hano kabisa. Kuva ku munsi w'ejo harashoboye kwigarurirwa hamwe n'aba Wazalendo. Ngira ngo mwarakomeje kubona amafoto n'amavideo atandukanye y'abene gihugu bariko bagenda batora bimwe n'ibindi mu bikoresho bya gisirikare. Bien sûr zino nyeshamba za M23 zashoboye gutakaza hano muri Katana na Kadutu. So muri Walungu turashobora kuvuga yuko zino nyeshamba zitashoboye naho nyine koroherwa kubera yuko naho zari zahatanguje intambara, ariko nta mahirwe bagize namba, kuko aba Wazalendo ahubwo baciye neza na neza bahafata ibice 100% agace bita Mulamba. Aba Wazalendo kabisa baciye bayigarurira 100%, inyuma yuko zino nyeshamba za RDF zaciye ziyabangira ingata. So ku mirongo y'urugamba nibi nshimye kugira cyo ndabivuze ko, usibye kandi ko nonabibutsa yuko aba Wazalendo kuva ku munsi w'ejo bagaragaye mu gisagara ca Bukavu. Nta byinshi ndibivuge ko, ariko nagomba nce mpa ikaze uwo dusanzwe turi kumwe ku murongo wa telefone kugira ngo
dushobore kugira kimwe n'ikindi tuganiriye abadukurikirana. Bwana Musesanguzi mugenzi wanje ndaguha ikaze. Amahoro cyane. Muraho murakomeye? Amahoro ni meza aho turi, akavura karaye kaguye, ameze neza, ikirere ni cyiza, akazuba karanaka, bariko bararima kugira ngo bitegure gutera uko kw'icenda. Rero reka cempa mwiriwe mbere n'abakunda gutega amatwi canke abakunzi ba BF Plus. Reka ndababwire nti turabakunda cyane, na cyane cyane namwe byo tubatera intege rya mudahengeshanya gukora uko bishoboka kose, kandi kongeye tubaremeshe duti uko ivyo ntakuruta. Na cyane cyane nk'uvuga nk'ivyo. Na cyane cyane. Yego, reka tuguhe ikaze rero muri kino kiganiro cacu, ngira ngo wumvise bimwe n'ibindi byabaye ku mirongo y'urugamba ku munsi w'ejo, ariko nkeneye ko tuza kuganira kuri kino kibazo ca mbere gisa n'ikiriko kiratera urujijo canke novuga ukutabyizera cyane kuri bamwe n'abandi. Twarigeze kumva aho abawazarendo bagavye ibitero muri Bukavu, bien sûr, neza na neza mu ntara muri commune Bagira, n'inyuma ya Bagira twarumvise yuko abawazarendo bagaragaye mu bindi bice bitandukanye. So ku munsi w'ejo rero twarabonye abawazarendo muri Bukavu, abenegihugu bariko barabakira bishimye, bafata amafoto n'amavideo, ndetse twararonse n'amakuru yuko kuva ejo saa moya y'ijoro wazarendo yashizeho couvre-feu, haba kunyeshamba za RDF cyangwa umwenegihugu, nta muntu n'umwe yari yemerewe kuja mw'ibarabara ejo mu gisagara ca Bukavu. So nagomba ndakubaze Bwana Musesanguzi mugenzi wanje, ubwo uku kuntu abawazarendo bagaragaye muri Bukavu biratanga icizere cy'uko yoba ari ya ntambara bagomba gutanguza mu buryo bweruye kugira ngo bashobore kwigarurira gisagara ca Bukavu? Ahubwo reka mbwire abakurikirana BF Plus yuko abawazarendo nabo baba bari n'ubundi baba bari hajya. Ico bomenya gusa nuko baba bavuga bati tuveho kugira ngo amaraso ntasesekare menshi. Ico nobereka ngabo natahura abantu nuko abawazarendo izina wazarendo bumve yuko ari avukira zaho nyene zisanzwe zihamenyereye, ntaho bari hajya nyene n'abanyabukavu. Rero kuba barahabonetse bafise ibigwanisho nigitangaje, kuko n'ubundi hajya ntibari kure yabo. Urabona yuko RDF ifise ahiri n'abawazarendo bafise aho bari. Ni kuvuga abawazarendo rero aho baba bahagaze bo baba bazi bati hajya ni muhira umwanya n'umwanya turajayo. Rero no kuvuga aba RDF icambere na mbere kiro kiratuma bibaza yuko bakomeye, ngo barafashe Bukavu barayifise, nuko bahenzwe n'agahengwe bacana inkinzo. Reka ndabivuga uko agahengwe bahenzwe n'akahe, nuko bo bagiye bijya kara bari kumwe n'uwafasha Kagame, berekana yuko bakomeye bafise ibigwanisho, ivyo bakabivuga ku marezo sosiyo, ariko bakirengagiza yuko hari ingufu zibazibiye kandi zigoye gutsinda mu gihe utazifise. Mwibuke narigeze kubabwira nti iyo udafise abanyagihugu bagushigikira, menya yuko atantambara baragwana. Rero bobo abawazarendo baciye bahaboneka mu gihe bajya abasirikare ba RDF bagiye ngo bagomba kugenda gufata Uvira, kuko intumbero bafise nuko bafata bose bakikoranya, bakerekana yuko bariko bakikoranya, bakerekana yuko bagomba kugenda gufatira Uvira ari benshi. Urabona ko ari nariko bagenda bava ruguru hariya za Goma, bagomba kuza kuranforsa aba bari ngaha muri za Kamanyora na Katogota, abari ngaha muri Bukavu, kugira ngo bacagira rimwe ari benshi muri gufata Uvira. Kuko intumbero bari bafise ni yuko bafise intumbero yo kubarikaniza Kongo, canke naho bibashobokeye bagire ko rimwe na rimwe gushika Kinshasa, ariko ntibikunda ku mpamvu yuko abanyagihugu ntibakigomba intambara. Muri make abanyagihugu ntibagomba intambara, ku buryo ko abawazarendo baba bari hajya hafi, kandi umwanya n'umwanya iyo ntambara uriko uravuga yuko aba RDF nyeshamba z'u Rwanda ndabivuga uko zagiye guhungabanya umutekano muri Kongo kubw'inyungu z'abajya abasirikare bakomakomeye, bazi ko na Kagame ari umusoda. Abawazarendo rero bobo bari hajya kugira ngo bacungere igihugu cyabo, kandi bagicungiye neza, nubwo mubona kumenga ntibari hajya i Bukavu. Kwabonekana rero nuko babafotoye nabo ubundi basanzwe bahari hajya abawazarendo niho bari,
bajya bakora ubu ikimotari bajya bose ubona bibereye hajya bagenda abawazarendo none simbukira na cane ibigwanisho cane gusa baba bafise ahantu babibitse bakavuga bati umwanya n'umwanya tuzogenda tubitore hanyuma twirukana abashenzi kabuze b'abantu gusa rero ico novuga ngaho ikintu kiko kiratera ubwoba abantu mbega abawazarendo bangana gute kugira ngo bashobore kwirukana ba RDF neza na neza canke ntibazogaruke rero no kuvuga ico novuga aba RDF hajya n'ubundi kugaruka ntibikunda iyo systeme y'abawazarendo nigiye ni kwica kamwe ako kantu sinzi ko mukabona rero iyo systeme yo kwica kamwe bamwe baravuye abandi baciye babonekana kandi barabasanganiye iyo ni systeme y'abawazarendo kandi iyo systeme irateye ubwoba cane sinzi mwe ko muyibona ndabereka hariyo n'umusoda yavuye hariya ruguru muri Goma araza ndiyagize izina ryiwe bamyamuvuga umwe yagwa ku rugamba muri Walungu ejo yego nkujya none se umunyarwanda ntibamuzi cyane gose none ntubona ko yari yavuyemo nimba ujya yarinze avamwo wumva havuyemo bangahe rero abawazarendo bafise systeme yo gukuramo kamwe abanyarwanda kamwe bagenda barabika kuko bubu bateze kujya kwinzoka yibereye mu vyatsi abawazarendo ga ku buryo hagize agacaruka bagakuyemo cyari hariho amakamyo yagiye arengana ari menshi nagiye kuri Fox hari ku munsi wejo rero kuvuga ajya amakamyo ico no kubwira coco nuko bamwe muri bajya bamaze kuba batakihari hariho n'abaguye muri ambiscade batarashika ku mafro erega nico mvuze nti bamwe muri bajya baramaze kuba batakihari kumva zuko wazarendo yoyo yijamiye nk'inzoka kandi bo urabona ko banatanze itangazo ry'uko batobafotora batogaragaza na kimwe ku mafoto nk'uko barabikora ubasigaye bafite indi discipline bivuze yuko rero RDF M23 yamaze gutsindwa kuko ibimenyetso bigaragaza yuko batsinzwe birahari sinzi yuko kugeza ngaho byumvikana bo reka ntituri buje muri ibyo bimenyetso bigaragaza ko batsinzwe kumbe tuzaza kubigarukako ariko nk'umuntu ariko yadukurikirana ikibazo natumbereje ntabwo wacishuye neza nabajije ni igaragara ry'abawazarendo nk'abawazarendo bien sûr bari bien armé nk'abasirikare ejo mu gisagara ca Bukavu yoba ari intango ya ntambara bariko baririmba yo kugira ngo bashobore kubohoza igisagara ca Bukavu ahubwo izo ntambara none bamaze kuboneka muri Bukavu bari indi ntambara ibigikenewe ahubwo ba RDF bamaze guhunga no kuvuga ko haboneka nkuko nabibabwiye abawazarendo bari hajya nyene navuze ntibajyanye nk'inzoka bibereye hajya nyene niho bari bajya abamotari bajya bamwe muri bajya ubona hajya nubwo ubona babirukako ntibagaragara ngo numvaga abana basoda n'abaki abawazarendo mwumve yuko ari umunyagihugu aharanira umutekano wiwe mu gihe igihugu kitahari abawazarendo bo nta n'amategeko baraba y'igihugu abawazarendo ntibagera muri seserofe kuko munsi igisirikare kizwi n'amategeko n'abene igihugu bicungera umutekano wabo bavuga bati igisagara cacu nikigende canke igihugu cacu nikigende byovyo bari hajya rero bo bawazarendo n'ubundi ntaho bigeze bagenda bari hajya kuko mwibuke barigeze kuhaboneka muri kiriya gisagara baravaho bongeye baragarutse rero namwe mbona n'umwana bahaye Kalashnikov sinzi ko mwe namwe mwamubonye ku marezo sociaux namubonye ni kuvuga abawazarendo bo intambara bayirimwo kuko umaze kora n'ujya mwana w'amaye Kalashnikov bamubwira ati tugiye kwirukana u Rwanda bo bayirimwo iyo intambara bategura n'iki kandi bo bayirimwo intambara bayirimwo kandi intambara bamaze kuyitsinda kuko hari ibice abawazarendo bagiye bafata byinshi akavyigarurira rero nimba muzobona yuko bagiye bakavamwo icyo ni le plus stratégique yo kugira ngo batege umwasi agwe mwihwe mvuze ivuye sinzi ko cumvikana ico kintu ni kirundi cumvikana bamaze kugwamwo hama baze barakuramo kamwe nababwiye yuko abawazarendo ntaho bagiye bari hajya kandi nibo batumye igihugu ca Kongo kidafatwa kuko FARDC marazi yari yakoze bari hajya nyene muri Bukavu ntibari kure yes so urakoze cyane baboneka hajya babona gace ndakubaza none ko baboneka hajya bahabonetse bazananye barababwiye ngo bazanye hana bo ubundi nyene cyo nagomba nce mvuga ko abawazendo baragaragaye muri Bagira mugabo ntitwigeze tubona basubijwe inyuma ngo barashu canke basubijwe inyuma ubundi nyene nkuko babivuze abawazarendo nimvukira za hajya nabene gihugu bahajya ariko kandi tubivuze muri iyo nzira naho ucumenga bijya izinyeshamba za RDF ziriko zirakorera bene gihugu baba kongomani muri bijya bisagara zigaruriye umenga bafise raison
kubera ko ucumenga abenegihugu bose n'abo wazalendo muri make erega bajya abanyagihugu gupfa birafise impamvu. tureke kuza turaca hirya no hino dukoresha abarangamutima. Umuwazalendo ni umwenegihugu wahajya nyene, kuko si umugande yinjiye hajya ngo yitwe umuwazalendo. Ariko tuze tuvugana kuri nk'uko bivuze, umuwazalendo ni umwenegihugu wahajya nyene, ni umukongomani, ariko ni umukongomani yemeye kwihuza n'ujya muhari wiswe wazalendo, sino abakongomani bose ntabwo ari abazalendo. Ni ukuvuga mvuze nti dukoresheje insiguro y'iryo jambo wazalendo, bamenye yuko umukongomani wese iyo ava akagera n'umuwazalendo, nubwo atafashe ikigwanisho afise ukundi kuntu agwana, aragwanisha umunwa, aragwanisha gutanga ibifungurwa, ico kintu cose akorera bajya abana bari ku rugamba amarika aragwana. Ni ukuvuga iki rero? Kwica bajya abantu, reka kwica muri ntuze muri nyeshamba baba bagomba ngo babatinye babubahe, n'iterabwoba bizananye ku kibo bakorera. Ni ukuvuga rero abawazalendo n'abavuga bati mutwicire bashiki bacu, mubavyire mubagire gute, ariko twebwe nta gihugu muzofata ntituzobapfukamira. Rero bajya bari hajya nyene, menya yuko ntimwigo muraja kure murondera ngo wazalendo nibajya abanyagihugu, nuko babica ntibazobamara kuko ni benshi. Nivyo bavyumve yuko ukumara abawazalendo ntibikunda, kandi gufata Kongo no musi reke kubesha ntibiko birakunda, byaranse byabananiye. Reka duce twuririra ngaho nyene. Ngira kantu nongera ko gatoyi. Harimwo abantu benshi afise amafaranga menshi bashigikiye yuko hoba balkanization canke Tshisekedi yova ku butegetsi. Rero nubwo abantu bashigikiye abantu, ariko abenegihugu nabo baramaze kwabazwa n'intambara amaze imyaka n'imyaka. Umunyagihugu no yifatiye ikigwanisho, uhereye no ku mwana mutoya aze ati umwansi wanje ni naka. None ni gute boreka kubonekana muri Bukavu? Rero reka dutahuzanye neza yuko batigeze bavuga bati abo wazalendo bazananye hanaka, babwiye ngo baje binjiye bavuye muri Uvira. Oya, baragaragaye gusa muri Bukavu. Aho bazananye byose niho hakiriye nkoni. Nico gituma nakubwiye abo wazalendo nabahajya nyene, nabajya bene gihugu bahajya nyene muri Bukavu, bijya micungararo yose. Bavuga bati twebwe twemera yuko tuzobaho nk'inyagano, kuko barumva bati nitwamara kuba ngo tubaye mu gihugu cyacu tuzoba turongoye ico gihugu. Barazi ico bita empire hima, ico ari cyo baramaze kuvyigishwa, barabizi. Rero ico bagwanira abo barakiza, bavuga ati twe tugwanira ubutaka bw'abasokuruza, tuzokwemera amaraso yacu aseseke, hanyuma mugabo tugwane tuneshe. Yes, urakoze cyane bwana Musanguzi mugenzanje. Reka duce dusa n'abaja ku musozo wa kino kiganiro, ko byinshi mu byo nateganya ko tuganira ko wamaze kubishikiriza, ariko nubwo biruko turiko turabona M23 ikomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo ifate n'ubundi buce itarashobora kwigarurira bwo muri Kongo. Aha novuga yuko turiko turabona M23 sani irikirasatira intara ya Ituri, Tanganyika ndetse n'ibindi bice bitandukanye byo muri Kivu, yaba y'amajepfo canke yaba majaruguru. Ni gute novuga ko ushobora kuvuga ko intambara abananiye mu gihe tubona bobo basa n'abagifise amaraso ashushe yo kwigarurira ibice bimwe n'ibindi? Inyishu naguha nuko nanze ngira ikibazo nakubaza. Mbega abantu bagomba gufata ivyo bice byose bangana gute? Barashika 100 z'aba M23. Igitigiri cyabo ntaco nzi, mugabo dukomeje kubona M23 ariko barapfacanye ku mirongo y'urugamba. Mugabo kandi tukakomeza kubona amaramforo ya M23 akomeza kwiyongera. Ico womenya coco, iyo mumaze kuba musanzaye muri ko muravuga muti dufise intumbero yo gusanzara ngo dufate hariya na hariya, mutari benshi mudakwiye, menya yuko muba mumaze gutsindwa. Ni ukuvuga iki? Ahubwo bariko barasanzara ko guhunga, ahubwo nibaca bamenera aho nyene. Agareka nagasubiremo neza. Aba M23 bivanye n'ajya amasezerano no kugenda kugira seserofe, byabananiye ingene bari buvemwo, bavuga bati dufume tuvamwe dupfa. Ndakaruho kumvikana. Burya rero nukwiyahura kugira ngo bafume bagenda hapfu umwe.
n'urujyo umwe rero bagomba kapfa ntibakeneye yuko bamanika amaboko ivyo bita tusarenda kumanika amaboko ntibabikeneye kuko barayubujijwe ni ukuvuga hagiye harimo n'abenshi bariko baranatoroka gusa nuko mutakunda kubivuga bariko baranatoroka bahunga urugamba aba RDF bariko bahunga urugamba ku bwinshi ibyo turamaze kubivuga tunerekana yuko benshi bariko bahungira mu gihugu c'Ubuganda abandi mbere bakomeje kwiripotinga ku birindiro by'abawaziranda hamwe na FRDC. Rero ivyo vyerekana iki vyerekana abantu bariko bagenda basanzara ngo bagiye gufata uburere hirya no hino mbe bakubwiye ko bangana gute kugira ngo ufate ko karere nkayituri uko ingana yoyo hako gusumba Burundi. Ariko tuje twibukanya yuko iyo tuvuze M23 tubona igisirikare cy'u Rwanda RDF kandi iyi ni intambara bateguye imyaka irenga 10 bivuze ngo harimwo n'abasirikare bariko baragwanira M23 baba Tanzania baba Kenya abagande abasudane bien sûr n'u Burundi so kumenya rero igitigiri cyabo biragoye mugabo ico tuzi cyo nuko ari benshi ico ndakizi kabisa ni benshi kandi n'uwo marekritima baracayakora. Ndakubaze gatoyi umuzo wabo nivyo bavuga uno munsi Kongo niba yafashwe yose oya byo akarimi kakuresha siko kakurongora niko bimeze ivyo. Menya rero yuko ivyo ariko bavuga ngo bagiye gufata Ituri bafate za Tanganyika bafate he mbega ni igihugu c'abase canke c'abanyina wabo ariko wibuke yuko aba M23 bita abakongomani kandi kuko n'abakongomani kuko tugiye kuraba Bertrand Bisimwa n'umukongomani Bertrand Bisimwa n'umukongomani Wiringoma n'umukongomani bakone nanga n'abakongomani. Ikibazo ndakubaza ngaho ideology bafise bagira ko ni y'abakongomani uwo yitwibutse ideology bagira ko yitwibutse ndakubaze gatoya umbabarire ugenzana abo bose baje kudondagura bose n'abatutsi bose ntabwo ari abatutsi none imvugo y'abatutsi bayikura mbe nyene ndakubaze buriya mu bakongomani muri Kongo haraba bwoko bw'abatutsi nta bwoko bw'abatutsi buriyo haraba bwoko bw'abahutu ni ukuvuga muri Kongo icyo bita ubwoko ni umuryango w'abantu benshi bafise ururimi bahuriyeko bavuze abafurero bavuga igifurero tuvuge ngo rero habaye hari ubwoko bw'abatutsi baca bavuga igitutsi. Alo so mutubabarire umutumire twariko turaganira ku murongo wa telefone ntabwo umworoheye ariko twasanze ariko baragira ku musozo w'ikiganiro cacu reka nce ngirwa ko ndabashimira mwebwe mwabanye natwe muri kino kiganiro nizere yuko twagiranye ibihe byiza ariko kandi umwanya n'wadukundira turaza gusubira mu kindi kiganiro cyo mu masaha yacu ari imbere aho tuza kurabira hamwe ingene uyu munsi hiriwe ku mirongo y'urugamba bien sûr no mu gisagara ca Bukavu aharaye hagaragaye abawazarendo batari bake ndetse basanzwe bafise n'ibigwanisho. So reka rero mvuge ngo nimugire aho mwubahwe mwebwe mwahisemwo kwana natwe kuri B-Info Plus uyu munsi. Ciao ciao.